Бид яна турафирда кисә 14 июньдә донорлар көне билдәләнде. Кем донор була ала, кемгә кан тапшыру эше ярамай. Студия кунагы бәян итте. Республика кан кую үзәгенең кан һәм уның компонентларын әзерләү бүлеге мөдире Фируза Хәлилова менән ошо хакта һөйләшәбез. Хәммәгать. Хәерләртә Фируза Мөхәтнә. Безнең республика донорларга кытлык кисермәйме? Дәгән әңгәмәне ошынан башлаyak. Аллаға шөкер, безнең республикала кытлык кисерү юк, әмма ләкин шуга карамастан безнең компоненттар бар, уларның яшәү осыры бик кыскак. Эритроциттар, тромбоциттар, шуларның запастарын без һәр вакыт тулыландырып торырга тиеш. Шунлыктан безнең донорларыбыз килеп торырга тиеш көндә. Кемдер донор була ала? Донор булып, 18 яшьтән үткән һәр һау кеше, үзен һау дип һанаган кеше донор була ала. Донор булыр верхняя граница дип әйтәйек юк, 18 яшьтән үткәндәр, авырлыгы 50 килонан үтәргә тиеш. Һәм дә инде безгә килгән һәр бер кеше донор булыр алдыннан без уларны интекләп тикшерәбез, анализлар тапшыралар, табиб уларны һәйбәтләп карай, анамнез ия, шуннан гына без аны кан тапшырырга рөхсәт бирәбез. Әле уйлап утырам да, белеп караган үзеңнең сәламәтлегеңнең торышын тикшер өсөнеге. Барып битинде теге интәдә үзеңде тикшерәләр. Адак кына каныңды алалар. Димәк, һау гына кеше ошо кан тапшыруга мөмкин битинде. Тик һау кеше генә донор була ала. Чөнки уның каны авыру кешегә ярдәм итәргә тиеш бит инде. Пандемия шартларында был яһәттән эш нисегә оештырылган һәдә. Пандемия вакытында бик авыр осырлар булды бит инде. Донорлар кала буйлап йөрү сикләнгән вакытта без тиз генә уларга сакыру кагыдары ебәрдек, WhatsApp аша почталарына ебәреп тордык инде. Шул сакырулар менән улар бер сикһез безгә эшкә тиклем, безнең станциягә тиклем килеп җитә алдылар. Уларга айырым бүлмәләр оештырылды. Шуннан соң 6 май 2020 елның 6 май тарихи көн дип билдәләргә була инде. Ошо көндән безнең станциялар ковид менән авырган донорларның плазмасын әзерләй башланык. Бұл ошо көнгә тиклем менә 1 ел эсендә 5600 литр плазма әзерләнде. Ул 3600 донор тапшырган ул плазманы һәм дә инде 5000гә якын авыруларга бұл плазма коелган. Гөлмир һәм бер тапкыр ул тапшырып караган бармы? Юк, мен куркам. Әлимәнең куркам. Бар ул анализ бергәндә бит бирәбез дә. Анда бит әдегенә әйтеп алалар. Мен бахыр студент сакта шоколад ашайм дип шан күпмеләрдә акса бар, малайлардан тапшырырга барган. Херин хөтен кәрәкмәйтенләр ак кешенең мин шуга бер тапкыр тапшырып карайм дидем дә, ала килеп сыкманым. Әлеге мәлдә сынапта үзен тикшереп карага кирәктеринде. Һин кара кешегә тапшырһаң була. Мотлак барып китермен. Бына статистика алып барагызмы? Күбенсә яшьтәр йөрмәлә, урта яшьтәгеләрме? Хәзерге вакытта менә мода дип әйтәйем икән инде яшьтәр, күбрәк яшьтәр йөри. Үзләренең ысынапта менә һау сәламәт булуларын исбатлайлар бит инде. Социаль сетьләрдә үзләренең ошо эшләре турында халалар. Шуга күбрәк яшьтәр йөри. Хатта почетлы донор дигән абруйлы исем дә бар икән. Оны кемдәргә бирәләр? Ничә литр кан тапшырырга кирәк? Почетлы донор булыр өчен әлеге көндә 40 тапкыр кан яки 60 тапкыр плазма тапшырырга кирәк. Хәтеремдә, мәктәптә укыган сакта безнең сит телләре буенча укытучыбыз инде ул 60 яшьтәр тирәһе булгандыр, ул почетлы донор ине калала. Һәм ул һәр вакыт ыңгай яктарын гына күрә ине. Кире яктары бармы кан тапшыруның? Менә бүгенгә көнгә тиклем бит мен бер генә әле уның кире ягын күргәнем юк. Кан тапшырган кеше менә әйтеп киттек бит инде һәр вакытта һау сәламәт, үзен здоровый образ жизни рус әйткәндә алып бара бит инде. Шуга ундай донорлар һәр вакытта почетлы. Үзләренең тирәһендә кешеләр арасында инде һәр вакыт үзенең донор дип әйтһәң инде бу һәр вакытта Юк, үзләренә һаулыгына был зыян килтермәйме һәр вакытта? Юк, килтермәй. Был теге ишеткәнем бар шулай ук теге кан тапшырган һайын нисектер организм яңынан яңгыру була һәм кайф күтәрелә дип әйтәләр аны. Әйе, тап шулай. Менә почетлы донорлар бездә күпме улар һәм беренче әйтеп үтәләр. Безнең әлеге көндә республикала 11 меңдән ашу почетлы донор. Уларның хандары елда 300 шулай 300гә артып тора. Менә мин әйтеп китер инем инде безнең Стәрлетамак калаһынан донор
Тляпов Вафир Абдрахман улы. Ул үҙенең ғүмерендә 119 тапҡыр ҡан тапшырған, 60-ка яҡын плазма тапшырған һәм ул беҙҙең Рәсәй кимәлендә үткән конкурста беренсе урын яуланы. Ә бына ҡан тапшырыусыларҙы ниндәй дәртләндереү саралары? Ҡыҙыға башланы, Гөлмира. Аҡса биреләме ул, отгул береләме, ялмаһа, Ғүмүмән тамашасыларыбыҙ өсөн. бәлки кеүек шоколад ҡына биреләлер. Әлеге көндә донорҙарға бер тапҡыр ҡан тапшырған өсөн 530 һум аҡса түләнә. Һәм дә инде ошо ҡан тапшырған көнө ял эшендә ял алырға хоҡуҡлы. Һәм тағы ла йыл эсендә, бер календар йыл эсендә бер көн отпускаһынамы, бәлки үҙе теләгән көндә алырға хоҡуғы бар. Тағы ла бер ял көнө. Ул мына кешенән айырым, мына һәр бер кешелә мөғайым мәтәйек бер күпмедер күләмдә генә алу ҡаралғанмы? Әллә ул теге кем күпме бирә ала шунсамы? Юк, бер күләмдә ҡанды 450 мл тапшырһаң, плазманы 600 мл-ға тиклем тапшырырға була, һәм йылына ла уның шундай не бар. Ҡанды 5 тапҡыр тапшырып була, плазманы 12 тапҡыр йылына. Шунан артыҡ тапшырып булмай. Һәм донорҙар көнөнә бағышланған акциялар тураһында ла һөйләп үттегеҙ әле. Беҙ 14 кисә ял көне булғас, акцияларыбыҙ беҙҙең йома көнде 11 июнь үткәрҙек. Иртәнсәктән алып беҙҙең эшебеҙҙә шундай байрамса кәйеф ине. Донорларыбыҙ, бына быйыл почетлы донор знагын алған донорларыбыҙҙы билдәләп үттек. Беҙҙең Госдуманан да ҡунаҡтарыбыҙ булды. Уларға төрлө-төрлө беҙҙең спонсорларыбыҙ үҙләренең сертификаттарын, флайерҙарын тараттылар, үҙләренең тәмлекәстәрен тараттылар. Мәле тамашасы шылдыратҡы ҡынай кем бер тапҡырҙа бер ҡасан донор була алмаясаҡ? Уларҙың әгәр ҙә инде хроник ауырыуҙары булһа, инфекцион ауырыуҙары булһа, бына уларҙы инде бер ваҡытта ла донор була алмай. Әгәр ҙә уларҙың ауыр операциялары булһа, ауыр травмалары булған булһа, уны инде төрлө сайттарҙа ла хәҙер интернеттарда табырға була. Әгәр дә инде беҙҙең станцияларға килһә лә, уларға интекләп аңлатып бирәбеҙ. Ковид менән ауырып, хәҙер инде сәләмәт булһа ла, улар тапшыра аласаҡмы? Ковид менән ауырғандар әйе, беҙ уларҙың менә шул антителалары булған донорларҙың плазмаларын да әҙерләйбеҙ ауырыу кешеләр өсөн. Бына ҡалала ҡан ҡойоу, ҡан тапшырыу мөмкинлеге ҙур бит инде. Станциялар бар, ә райондарҙа ниндәй шарттар булдырылған? Райондарда беҙҙең филиаллар бар, 6 филиал эшләп килә беҙҙең ҙур ҡалаларыбыҙҙа. Һәм дә инде бына беҙҙең йәйгеһен донорский поезд тигән беҙҙең ошо акция бара инде. Төньяҡ көнсығыш райондарыбыҙҙы, Ҡыйғы, Мәсетле, Салауат райондарын, әлеге көндә менә беҙҙең бүгендән алып Учалы районында беҙҙең ошо донорский поезд эшләргә сығасаҡ. Үҙебеҙҙең теге алыҫта йәшәгән донорларыбыҙҙы онотмаҫҡа тырышабыҙ һәм уларға ла шундай мөмкинселек бирер өсөн шундай акциялар ойоштороп торабыҙ. Менә тамашасы тағы шылдыратып ҡыҙыҡһына. Мин донор булырға ҡыҙыҡһыныуым бар электән. Әгәр дә ҡан тапшырыу теләгем булһа, Өфөлә ҡайҙа барып һәм үҙенең организмын нисегерәк әҙерләп алып барырға кәрәк? Беҙҙең адрес Батырская 41/1. Һәм дә инде иртәнсәк еңел аш, бер-ике көн алдан шулай уҡ диета тоторға кәрәк, спиртлы эсемлектәр эсмәҫкә, һәм дә инде яҡшы кәйеф менән килергә. Ҙур итеп рәхмәт. Һеҙҙе шулай итеп йәнә берҙе һөнәри байрамығыҙ менән ихласынан ҡотлайбыҙ. 14 июнь көнде донорҙар көнө билдәләнде. Ошо уңайҙан беҙ студия ҡунағы менән донорҙың ыңғай һәм кире-яҡтарын һорарға теләгән инде. Кире-яҡтары юҡ тинеләр. Беҙ студия ҡунағы Республика ҡан ҡойоу үҙәгенең ҡан һәм уның компоненттарын әҙерләү бүлеге мөдире Фирүзә Хәлилова булды. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Уңышлы көн.